Betemu baru ba channel Ruai Panggau Libau iya nya ba tusun ti kelima cherita nyatup tapan belah kitai ungkup ke sehari tu. Iya ba senentang tusun ke 14 rinya kitai bisi sangkut mimit laban nama laban ketegal video kitai tusun 14 enggau tusun 15 tu. Di upload aku ngagai YouTube hari satu tang hari dua, dua-dua episode tu sama-sama kena tan lalu sama-sama dalam penyemakan ok nya kebuah seagi penyemakan nya bela tembu digaga YouTube seagi nya video tu enda ulih pansut. Tang pengudah video dua iti tu udah ditembu disemak YouTube aku akan ngemansut ke serentak dua-dua sekali awak kita puas agi ati ninga betampung terus. Baka nya ke masalah kitai tu ari nya nama kebuah 14 nya bedau pansut ba hari dua eh ba hari satu ari nya. Mayuh amat kita nanya ku nya neh. Tang aku sedaya paya madah nerang ngagai kita nasib ke kita bisi faham ga ari nya. Nyadi tusun ke 15 tu kitai ngelengka ke jerita tu nya ba senentang akam ke nya dani tengah malam nya laban ke ka kemi deh. Pemulai ke kemi tadi dia inya nadai agi meda tuai sida tegur nya gali muah rata sida dia. Haa ba ditu ku ngelengka kitai ari nya neh. Nyadi sehari tu aku nampung ke kitai baru. Enti kita bedau ninga tusun ke 14, kita ninga tusun 14 dulu baru kita ninga tusun tu. Awak kita nemu bekeni jalai cherita tu. Haa benung akam ngendu engkendu ke nilik sida gali dia tadi deh nyangka nya bisi tepeda ke tegung ku anak ati tadi. Tang enda mukai mukai. Dia deh akam nya tadi wai. Tang nyau salah singkang tudah tuai nya tadi. Nyau tindik ke betis atung ke benung gali leka lakak dia tadi ga akam nya tadi nyi. Aa nya mah atung ke dindik akam kaki nya tadi deh ke betis nya tadi. Nyau sugau tetuai nyangkat lalu nyingkau ilang kayau dia ba tisi endur tinduk dia laban ngumbai nya tang munsuh. Tenda bebah atung tadi wai lalu merekuh ke akam ke benung nyau ke tungkam laban ke tindik ke betis iya nya tadi deh. Aa nya meh seduai ko jaku tak nyau belat kiba belat kanan lalu nuju sida ke benung tinduk nya dia magang-magang nya tadi. Nya meh ko jerita wai nyau begau sida ke ba dia laban atung ke merekuh kakam sambil ke bebelat kiba bebelat kanan tadi deh laban enggai kakam nya ulih lari lagi pia ku runding atung nya tadi laban ke ngumbai nya tang munsuh. Sida ke begau tadi. Pan bela angkat magang-magang laban ninga Tung nyau rerauh madah ke bisi munsuh malam nya. Sida ke baru dani nya tadi nadai nemu utai lalu nadai nemu utai ulu ili nya tadi pan sama ke bela enggau betangkap ka akam ke benung ke perekuh katung nyadi-nyadi nya dia tadi deh. Ni metu deh akam nya nang kuda deh laban perekuh ke siku nya. Nya meh akam wai nyau rauh-rauh madah kediri iya nya ukai munsuh tadi. Tang, dini ga nya sida nya dia si ninga deh laban ke nyau begau nya dia deh. Tambah mega utai nya dia wai petang nadai entu peda endar sida mina ayah-ayah saja ke bisi dipeda laban api ke didup sida lemai tadi nya benung iya mau enda entu jauh ari sida ke tinduk nya deh. Nya nya bisi peda ayah-ayah semimit. Nyadi jari akam sepiak kanan enggau sepiak kiba lalu dipegai sida sebuat deh tadi. Akam lalu digali sida iya nyingkap dalam petang deh tadi atung lalu ngasuh sida ngetan ka akam ngaika engkebut. Aa dia meh atung lalu nyintak ilang kayau iya lalu deka dipumpung iya tekala nya pala akam nya tadi. Tang meh tau bedau sempat tudah atung tadi ka mumpung pala akam peda ku jari atung wai lalu tangkap sangga ari belakang. Sekali. Atung ngasai ke jari tangkap orang iya lalu malik ke belakang dia iya meretas sangga ngetan ke jari iya. Dia Atung lalu deka ngelaban tudah sangga ga tadi laban ngumbai sangga nya sama ngari tauka ngetan ke munsuh nya tadi. Aa teka angkat tudah Atung ke benung duduk ba belakang akam tadi laban ke ka ngerekak sangga ne tadi peda ke tudah Atung wai aa dada tekesai lalu teluk din endur tudah tuai meluku tumpu sangga ba perut ne tadi. Ngangam ba rusuk deh. Nyau tebatuk-batuk, nyau rauh-rauh madah kediri pedis tudah tung tadi sambil ke megai perut ke udah tumpu siku nya tadi deh. Sida ke benung ngetan kakam tadi pan laban meda sangau numpu atung pan lalu bela berumban ngeleka kakam ke ari pasung sida dia tadi. Nya meh tudah akam wai nyau sengah-sengah munyi seput tudah tuai laban bai kelalu pedis ditepan atung ari belakang sereta ditepan sida ke bukai nya mega tadi. Nyepi diri udah lepas ke orang dia akam lalu nelentang ke tubuh iya baru ke gali ne tadi. Dia sangga pan lalu berumban pansut keluar kin ngambi sempun api ke agi mau ba tengah laman din tadi deh. Lalu dibai iya ngagai sida ke tinduk ke tadi kenu begau ne tadi. Sempun api nya tadi pan lalu semak ke iya enggau mua akam ambi ke tampak sereta semua sida ke bedia meda mua akam kumbai sida munsuh nya tadi. Meda nyeta akam ke diperekuhka sida ngemalat-malat nya tadi nyu mimit lagi ka dipumpung sida iya pala deh. Sida lalu nensam ke mua diri ke baruh magang-magang laban malu ke pengawa sida ti salah sangka ngumbai akam tadi munsuh. Kati ke ti akam tu mati pumpung kita pala tadi setegal kita pechaya jaku atung ngumbai tu munsuh? Nama kita ke nganti nyawa iya? Nama utai ke dipadah kita ngagai apai enggau indai ila pama akam tu mati dibunuh kita segal ngumbai munsuh? Nama kita ka mati bunuh tuai kitai Tegung? Pia ko Sangau ai bejaku ba depan mua mayuh dia. Sambil iya ke ngitau-ngitau ke sempun api ke pegai nya tadi, sida sebuat siku nadai meh berani nyaut utai ko Sangau tadi laban ngasai kediri amai-amai salah deh. Ya, kati ke dik tau nemu nya akam deh ukai munsuh. Pia ku Atung nanya Sangga ari tisi ne tadi. Iya ke baru ulih nuduk kediri tu tuai. Laban tadi ke nyau tegala-gali ngetat ke perut tumpu Sangga ne tadi deh. Ninga munyi tanya Atung nya, Sangga perlu mansang ngagai Atung kin. Datai din, iya perlu merak siku nya. Aku tu ari babas din tadi sigi udah ninga nyawa kita ke begau ditu. Aku ke ari jauh din ulih ninga nyawa akam nya madah kediri ukai munsuh. Tang kita ke semak ditu siku pen nadai ninga nyawa akam nya madah kediri ukai munsuh. Nya aku berumban kitu ngesah pengawa kita ditu uji ti aku laun datai tadi nama pala kita ka pumpung apai nganti pala akam. Pia ku Sanggau ai. Iya ke bejaku nya tadi Nyu ngansak semak semak ngagai atung ke agi duduk ngetat kediri nya tadi deh. Atas ingin ati ka numpu sekali agi perut atung ke tan ke iya ari belakang nya tadi. Empa pemedis ati iya meh nya tadi. Sida ke degi degi dia pan lalu berumban enggau sama nulung ngangkat ka akam nya ke agi gali nya tadi. Meda akam dah bediri sanga lalu nanya akam. Iya nama ga pengawa deh tadi nyu nyentuk ke sida ditu ngumbai deh nya munsuh. Pia ku Sangga nanya ka ambai. Eii aku tu tadi pulai ke mei datai aku ditu sekali aku meda tuai kitai Tegong nyu nadai agi gali batah pantar iya dia. Nya aku iran ati meda iya nadai. Alu nguji ngiga iya ba sebelah kitai ke tinduk ditu engka iya tak bisi nyerak kitai ditu. Tang meh tak bedau sempat aku ngiga. Aku nyo tindik ke betis atung. Nya iya nya dani ngumbai aku munsuh tadi. Nasib bisi dik tadi unggal lalu nasib ga dik jampat datai tadi. Enti enda pia kada ne udah nyadi niang kini aku tu ditu. Ti aku nyadi niang tadi. Semua kita ditu aku regau magang-magang lalu sapa ke munuh aku tadi sigi ku chekak awak ke sama bela nyadi niang magang jera iya. Pia ku Akam bejaku sambil jari nya kitau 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 nunjuk ke sida nya dia tadi. Tang pengujung jaku iya nya tadi jari iya lalu nunjuk ngagai Atung. Ninga Akam madah kediri nadai meda tuai sida tinduk pantar nya dia, nya baru semua sida ke bisi dia baru nemu sereta baru ingat ke Tegong ti nadai enggau sida begau dia ari tadi. Sida lalu bela sama malik ngagai pantar ke endur Tegong nya gali dia tadi. Sekali sida meda amat nadai Tegong nya dia tadi ukai tubuh iya ke nadai dia tadi tang meh terabai enggau ilang iya pan sama mega nadai ba dia. Dia meh sida sebuat lalu belabuh kesal magang-magang. Anang-anang tuai kitai udah ninggal kitai pulai ke rumah kin baru. Pia ko Atung bejaku. Eh, di anang bejaku agi, enda tau bejaku mimit lalu nyangka utai sebarang. Nama dipikir tuai kitai mai kitai ke bukit kitu nyauh tu lalu ninggal kitai kediri ditu. Bah kati enti kitai bela mati magang deh, nama ke dipadah ke ngagi sida ke rumah din deh. Anang agi tu pengawa iya empu tu. Pia ku Akam nyaut Atung. Aa sangga lalu nyintak ilang ba mua sida mayuh dia. Nya meh sida aja tadi wai, nyu bela surut magang-magang meda sangga nyintak ilang maya nya deh. Dia sangga perlu pansut ari sida ke betugung nya dia, datai iya ba tengah laman din endur sida ngidup ke api enteri deh. Dia disangga pan udah meda alai nya dia. Nyau udah penuh dikelingi nyumbuh magang-magang wai. Iya ga nyumbuh nya ukai nya mimit. Semuti. Kena ngemesai kitai mensia tu peda sangga deh. Peda enda lama udah nya akam pan lalu belawa ga nitih ke sangga pansut keluar kin. Datai ba sangga dia ku jaku ka nanya penunga siku nya tadi aka kini ke siku nya tadi deh. Sekali akam nya tebamba lalu berumban belalai ba belakang sangga ntera laban akam ti nyau tekenyit sereta tebamba lebuh ke tepeda ke jelu nyumbuh ke bediri enda jauh ari mua sangga nya dia. Nadai utai enda ngemesai mesai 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 nya kelakung. Aa peda enda lama udah nya, semua sida iya dalam alai endur sida tinduk tadi pan lalu bela pansut magang-magang. Sida nya tadi pan sama mega bela tekenyit tebamba laban meda alai endur sida dia nya udah penuh laban jelu nyumbuh nya deh. Nyumbuh nya dia tadi ku jerita wai nyo meliur nyo mirah mata sida nyumbuh nya tadi bisi ne tadi lalu merangap ke mulut sida mantai ke ngeli mantai ke taring sida iya deh. Entara semua nyumbuh ke udah ngelingi endur nya dia tadi, siku ke endang sigi amai nyengala besai daripada sida iya deh nyadi nyumbuh ke besai ne tadi benung betunga ngam-ngam ba mua sangga dia. Mata iya wai, nyu chini nang mirah mansau melut nyu baka ke deka pansut ari kerubung pala sema ku jaku sereta liur nyumbuh ne tadi panjau betali-tali neritik ke tanah kiya. Apu, parai kitai tu legi jamah bala nyumbuh ditu malam tu. Udah agi tubuh bala nyumbuh nya mayuh amai ke nya besai-besai dia. Kini enda ke tuai kitai tu tadi ka aku kada ne tu udah dulu taban ke jelu nyumbuh tu. Pia ku akam weh nelai sangga nya tadi. Tu meh utai ke deh laban rugi nyadi anak laki pama lari ke utai ke bansa tu dalam kampung puang tu. Pia ku sangga weh nyaut enggau akam tadi. Ukai pia. Pemedis kitai tu diatu, kitai tu serang bala nyumbuh tu maya malam ba dalam kampung puang tu ti baka siang nyamai meh bisi tai peda. Malam tu nama ti peda kitai tu legi. Pia ku akam weh. Emm manah kita jampat ngambi ilang kita diatu sebedau bala nyumbuh tu nyerang kitai legi. Ku sangga, sida sebuat pan lalu berumban-rumban ga belawa ke dalam langkau kin tadi lalu pansut mega mai ilang udah ninga sangga ngasuh sida ngambi ilang tadi tu. Ingat kitai, kitai anang beserara enggau pangan diri legi. Enggai ka kitai nyamai dikalah ke sida tubuh mayuh tu legi. Pia ku nyumbuh eh pi pia ku sangga madah ngan sida iya. Sida sebuat tadi pan lalu ngelingi api nya dia lalu belakang sida sama betemu belakang pangan diri. Maya nya, nyumbuh ke ngelingi dia pan nyau ga udah kasak-kasak sereta ragak bendar wai. Sida sebuat sama ngadan diri empu magang laban nangi ke nyumbuh nya lagi tang nyit nyerang sida kia deh. Bisi sekeda nyumbuh tadi nyau betejelangkit ba sebelah randau kayu nya dia meradak ke nyawa sida tengah kampung puang malam nya deh. Kampung puang ba atas bukit malam nya nyau tachuh begau laban munyi nyawa nyumbuh. Aa peda enda lama udah nya bala nyumbuh pan lalu dulu belawa nyerang sida sangga sebuat kia. Aa nama deh ilang pan lalu dibiau ke mua magang kaki pan lalu dasur belanda beseretai nyawa sangga palu nyerauh madah ke bunuh. Sida sama belanda ke mua kia ga tadi. Nyumbuh pan sama mega belanda ngerekam ka nerekam sida sangga sebuat. Tang meh lebuh maya sangga ke belawa ke mua tadi dia iya meda raja nyumbuh ke besai meh betunga enggau ida tadi deh. Tak surut wai ukai mansang baka nyumbuh ke bukai. Alit enda ati sangga meda nyumbuh tadi surut enda lama surut sesurut udah nya lalu lesap nadai peda iya agi. Dia iya lalu limpang ke sepiak kiba laban ba mua iya dia nyu nadai orang ka delaban iya agi deh nadai nyumbuh agi nyadi ba sepiak kiba enta dia akam. Kira bisi ngelima depa mah agi penyauh akam deka betembung enggau nyumbuh enta tadi deh peda ke nyumbuh enta tadi wai. Tak lalu tepelanting ke babas kin tumpu sangga. Nya meh tudah akam ko jerita wai. Nyo tesungkur sungkur sungkur nyo tetungkam tungkam ke belanda nya tadi deh. Ukai nama deh laban iya nya tadi sigi ngira diri bambis ati iya tadi besatup ngan nyumbuh mati kayau tadi ke belanda nuju kia deh. Akam ke belanda tadi ke deh nyo enggau panjung panjung nyawa radak radak sambil jari ngedar ke ilang ni ne. Sekali te meda nyumbuh ka tapat ke nya ka pepat tadi nyu dulu ke tumpu sangga ni da tudah tuai nyu janggal benung belaju amai belanda tadi deh nya nyu ngujung sungkur ba depan dia. Nyu nadai ulih nagan diri empu tudah tuai tadi nya mun nyabih sungkur tegali gali nya dia da andal nar ga ti tudah tuai tadi ka empat nyumbuh tadi. Sekali iya angkat ari tegali enti dia iya nyu nadai meda sangga agi. Utai maya nya wai sigi benung charut raya munyi nyumbuh munyi nyawa panjung mensia sida ke dia tadi ngemenuh ke atas bukit dia tengah malam nya. Munyi kerami hidai malam ti orang bisi mansa orang ninga nya dia deh. Langkau sida kena sida tinduk tadi pan nyau nadai dipeda agi laban kena duju sida nyumbuh ke nyerang sida sangga malam nya deh. Aa Tung anang ngiga agi sigi lama iya udah tegitang laban bala nyumbuh puchuk kayu din nadai endar ga apak tudah tuai meda tadi ngering nya ga iya deh. Sida ke bukai benung bejamah amat bebalut enggau nyumbuh dia. Bisi sekeda nya tadi nyau sampai ngeniga ngempat iku malut tubuh siku. Bisi sekeda nya tadi nyau bebelat kiba belat kanan bai perekuh enggau nyumbuh deh. Akam lalu nimpang nulung ngenyeraraka bakih iya ke benama Sudin ke diperekuhka nyumbuh dua iku nya tadi nyau tegali gali Sudin kereja ke dua iku nyumbuh tanah dia deh. Sangga. Tak nadai tau pansa enggau nyumbuh mimit iya ba tanah dia. Ambis nyumbuh ke pansa iya tangkap lalu dayun ke ke babas ke baruh bukit kin. Nyau kalau-kalau munyi nyawa nyumbuh nya tadi pama udah tempalung ke ke baruh kin. Bala sida sangga kira bisi tubuh lima udah digantung bala nyumbuh nya tadi. Tanchang nyumbuh ba kaki nyau digitang tunsang sida nya tadi ba atas din. Nyepi diri nyau enda alah delaban. Laban nyumbuh nyu kelalu mayuh da maya nya dia sida iya nyau betulung ke pangan diri ngagai chara bukai agi. Sida begulai dua iku dua iku enggau pangan diri ngelaban nyumbuh ne tadi nya baru bala nyumbuh nya ka pedis pedis ngalahka sida sebuat maya nya. Nyumbuh nya dia nyu mayuh agi ke mati laban sida sebuat eh. Sida sebuat nyau ga mayuh udah rajai sereta telih keramak sereta digigit nyumbuh ne tadi. Meda bala iya nyau mayuh ga udah telih dia sangga penalu mulai kediri ke mua kin baru. Iya tadi nyau kering sekering agi sema ke jaku. Nyumbuh ke enggau iya belaban ba mua dia tadi ukai siku dua nya tang meh nyau ngeniga ngempat iku ke nya sekali nyerang sangga deh. Tang meh siku penadai menyumbuh nya ulih tepegai tetegu ke tubuh sangga tang pama sangga ulih nangkap pala sida iya. Dia sida lalu pumpung sangga magang-magang. Pama enda pumpung pala ditikau ke ngagi kayu kia deh. Iya ke nikau nya tadi deh ukai tikau begadai nya tadi tang meh tak tikau penepi nat nya tadi. Nya meh sekeda nyumbuh ke tikau ke sangga ngagai kayu besai-besai da tadi je ke bisi ngelingi sida dia. Nyau lalu lanjur mati tekala nya sida nyumbuh ne tadi. Dia deh bala nyumbuh kala pan lalu nyerang sangga ke mua ka magang-magang. Akam pan lalu belawa ga pulai ke mua kia nulung sangga. Pia mega Sudin pan lalu belawa ga ke mua kia nulung akam seduai sangga. Sida ke belakang nyin tadi pan sama belawa ke mua ka magang-magang deh laban. Nyumbuh enti nyau bela lari ke tunga ke mua kin magang-magang nitih ke pangan diri. Ai nyau pemua muas nyumbuh ngelaban tadi dia deh bala nyumbuh pan lalu bela bebaik ngelari ke diri. Ni sida ke agi idup enti bela sama ngelari ke diri magang ke baruh bukit kin sida sangga sebuat bela agi bedau ngelari ke diri agi ngetan laban nangi ke nyumbuh nya lagi tak datai baru nyerang sida kiya ke nya ke nya tadi. Kali peda enda lama udah nya, sangga pemeda bisi ayas ayas nyumbuh siku, sai amai peda iya ngelawa sida kiha. Lalu sepiak nyumbuh nya tadi pan bisi dipeda sangga laki siku begenap ngena ngepan. Sama bejalai ngagai sida kiha deh, makin lama makin semak deh peda sangga enggau sida ke bukai mansang kiya tadi. Dia sida iya meda orang ke mansang kiya nya tadi. Tau kai sida iya empu, tak tuai sida iya empu inya tegung enggau nyumbuh ke besai amai daripada sida tadi ke betunga enggau sangga mula-mula sebedau berekak tadi tu. Dia deh sida sebuat tadi nyau bela alit ati magang laban meda tegung mansang kiya nyertai nyumbuh siku ke besai amai nya. Aa datai seduai iya dia nyumbuh ke besai tadi enggau tegung dia pan akam lalu nanya tuai sida iya. Kini dia tadi tuai, irau kami meda di nadai tadi nangi kedi udah ninggal kami kediri tengah kampung puan ditu tadi. Pia ku akam weh nanya tuai sida iya. Tegung Palu nyaut. Aku ari tadi duduk ba atas kayu din beratika kita ke bendar amai belaban enggau nyumbuh ditu. Pia ku Tegung. Ninga utai ku Tegung dia akam lalu nanya iya baru. Ndai, lapa dina nulung kami kitu tadi deh tuai? Pia ku Akam wai. Ha ninga nya Tegong Palu nyaut tek tanya Akam nya baru. Nyadi aku sigi sengaja enda nulung kita kitu. Laban aku deka meda pengering siku-siku kita. Lalu beratika kita. Nya alai, nyumbuh ke enggau kita belaban nya tadi ukai nyumbuh amai-amai tang meh senera nyumbuh aja. Pia ku Tegong wai. Ha ninga iya madah ke nyumbuh enggau sida belaban tadi ukai nyumbuh amai-amai. Dia sida sangga enggau sida akam. Pan lalu beguai-guai malik ke belakang, malik ke tisi kiba, tisi kanan. Sekali sida iya tak nadai meda bangkai nyumbuh ke udah mati tadi ba tanah dia wai. Bendar sida gining-gining ba sebelah nya nadai meh sida iya meda bangkai nyumbuh tadi. Mayuh endar ga nyumbuh nyudah mati dia laban kereja sida tadi. Tang lalu nadai peda dia bangkai nya tadi. Nyadi tu penguji keterubah diberi aku ngagai kita. Sapa kita ulih kena gantung nyumbuh nya tadi, nya nanda kita udah alah ari penguji keterubah tu. Kita ke udah alah sigi enda dipilih aku enggau aku ngagai penguji kedua. Kita nya legi tau mupuk mulai kediri pulai ke rumah panjai kin. Nyadi kita kena kena gantung nyumbuh nya meri pengaga ati ngagai kita laban udah mujur ba penguji keterubah tu. Kitai mupuk bejalai mindah ari bukit tu baru. Pia ku Tegong weh bejaku nerang ke sida iya nama utai ti nyadi malam nya deh. Nya meh ko jaku tadi sida dia nyau bela tebelenga magang laban enda nemu diri diuji ke Tegong malam nya. Aaa sapa kita ke bisi telih ba tubuh tadi tu mansang siku-siku ke mua kitu. Lagi raja nyumbuh tu ngubat kita. Pia ku Tegong bejaku. Sida ke bisi telih tadi pan mansang memagang ke mua ke siku-siku. Bekau telih ba tubuh sida tadi pan lalu diubat raja nyumbuh nya ngena jari aja. Ditegu iya aja abi telih ba tubuh sida tadi. Peda ku nya baka ke sakal. Abi telih ke ba bisi bisi ba tubuh tadi pan lalu lesap. Baka ke nadai telih agi. Anang ke telih bekau iya pan nadai agi ba tubuh sida entadi empa pemisa iya nya. Dia deh sida lima ke agi begantung ba kayu din tadi pan lu turun ke bala nyumbuh ke tanah kia ke bisi puchuk din. Sida lalu diasuh Tegung pulai ngena sempun api. Udah nya sida Tegung pan lalu mupuk pejalai ninggal ke bukit nya dia bela sama bebai ke sempun api magang-magang. Tubuh 30. Enggau napi penguji enti tadi, diatu nyu tinggal 25 iku da agi. Enggau napi penguji kedua deka dibai Tegung. Aa nyadi lengka kitai enda lama ga sida Tegung enggau sida Sangga tu tadi deh. Aku mai kitai mudik kulu kin baru nemuai ngagai menua sida Merudam, sida Ragai ba Tinting Sanjan din. Nama enda ga berita sida Merudam ke baru udah pulai ngayau menua Tapang Bekumbai suba neh. Ingat kita? Agi ingat kita suba neh ke sida ke ka ngayau menua Tepang Pekumbai sekali nyu alah da laban ngumbang nyenama penyadi. Nyadi diatu sida Merudam udah datai ba menua sida iya din. Nyadi ba tampung ke 16 ila aku nusi ke kitai ga senentang sida Merudam tu ila bekeni ke sida nya ila laban sida iya pulai udah ngaga penyalah kedua sida jari dah kena Jari seraya udah beri pengingat iya nya puntul ketiga siku nya dasuh ngumbang mai duku sereta ilang deka diberi ngagai ragai. Haa ditu ila bisi charut sida ditu ila. Ila meh kitai ninga ke au nyadi. Kena naka tu kenang kitai ke sekali tu jerita kitai betampung 15 sekali lagi aku minta ampun ari penyung kaki nyentuk ke ujung pala aku ketegal tusun ke 14 enggau 15 tu bisi sangkut enda lama laban ditapis YouTube. Au. Enti nyema YouTube madah ke enda ulih di post ba YouTube terpaksa meh aku madam ke nya baru lalu gaga ku sekali da agi. Ha dua kali kerja tang ka penda nan sigi udah pengawa sigi udah minat sigi nadai ulih nagang nadai ulih nekul nya gaga aja janji kita ulih ninga ke cerita tu. Nyadi betemu baru kitai ba tampung ke 16 ila nyaja ari aku Bujang ari Panggau Libau nya Tuan Raja nan ingat sigat semat selalu. Bye bye.